Parlamentu Nasionál konsidera setór saúde Timor-Leste grave, la'ós tanba falta rekursu, maibé tanba inkapasidade de lideransa. Deputada husi bankada Fretilin, Maria Anabela Sávio, hato'o kestaun ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e, liga ho setór saúde ne'ebé sei kontinua grave, tanba sei falta buat barak, falta ai-moruk, ekipamentu, no falta fasilidade sira. Ida-ne'e hatudu failasaun boot iha sistema, no la iha responsabilidade klaru husi governu liuhusi Ministériu Saúde. Tanba ne'e hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, nia parte husu ba Ministériu Saúde tenke rezolve lalais situasaun ne'ebé povu hasoru, hodi povu labele sai vítima ba situasaun refere. Durante ne'e, bankada Fretilin sempre fó atensaun beibeik ba governu katak krize saúde iha Timor-Leste sei kontinua grave. La'ós de'it tanba fraku rekursu, maibé tanba inkapasidade lideransa atu jere no tau prioridade ho seriedade. Pesoál saúde sira rasik mós sai vítima, tanba tenke servisu iha kondisaun limitadu, falta ai-moruk, falta ekipamentu, no falta fasilidades ne'ebé adekuadu no ikus mai, povu maka sei selu sira-nia vida hodi hasoru situasaun grave ida-ne'e. Realidade hatudu loroloron povu barak mate iha ospitál, liuliu labarik sira. I situasaun ida-ne'e hatudu falla boot iha sistema no la iha responsabilidade klaru husi governu. Se la iha mudansa konkretu, povu no pesoál saúde sira maka sei sai vítima nafatin. Nune'e presiza lideransa ne'ebé forte, jestaun ne'ebé di'ak, no vontade polítika atu tau saúde hanesan prioridade nasionál, atu proteje vida povu no pesoál saúde sira. Husi Estaziada, Petronila Pereira ba Televizaun Timor Post.